Jotono no khulumkha ani channel o, hwnkhe tamo norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo khai oro Jabalpur MP omoni bwkhak tei post twlangjaknai. Obo Indian Army ni bwkhak tei hwnkhe o jaga o cook o tongo sini ST khoroksa, hwnkhe tei barber o tongo khoroksa. Hwnkhe oro je education qualification hwnkha hwnkhe class 10 pass nango. Hwnkhe oro ITI pass saka naidi tailor rokni bagwi hwnkha hwnkhe tei barber o hwnkhe essential matric pass nango tei recognized board, hwnkhe oro 1 year experience tongnai, omo nangnai barber o hwnkha hwnkhe. Hwnkha hwnkhe oro saka naidi detail eligibility criteria rijak kha boni borokni website o, ang ani description o bo ri rinai. Hwnkhe full advertisement oro sajak kha naidi, total 7 page in PDF file. Oro norok download ma khainai, ang website no ri rinai description o, theindianarmy.nic.in o. Hwnkha hwnkhe o jaga o naidi, ST rokni bagwi kainwi seat tongo. Hwnkha hwnkhe omo cook o hwnkhe tam tam nangnai, cook bai oro tongo. Hwnkhe oro naidi cook o hwnkha hwnkhe class 10 pass tei oro knowledge tongna nangnai Indian cooking. Hwnkhe barber o hwnkha hwnkhe class 10 pass tei oro 1 year experience tongna nangnai in trade o. Hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongnai rwdi. Omo naidi SC ST rokni bagwi 18 ni simi 30 years hwnkhe oro apply khlai mano. Hwnkha hwnkhe naidi candidate omo application omo ma khai khe for the naidi post of, bo post o apply khlainani. Hwnkha hwnkhe borokni o je je ko omo rijak o jaga o norok borok bai 30 days ni bisingo noni application no ma hornai boni address o. Hwnkha hwnkhe oro borokni website o thang naidi norok teibo kaham khe saimana bagwi o application no form fill up khlaiwi norok declaration no joto rwbaiwi, omo khlaina nangla, omo khai je office record only, admit card omo ma khlainai. Hwnkhe khlaiwi omo form fill up khlai norok post office tei 30 din ni bisingo iko o address o norok ma hornai. Hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongnai rwdi, tongmungno interested tongkha hwnkhe rwdi. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi, ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswkno wng situng, jotono no hambai.